Coucou, mbala tsara tsika jiaby, bonjour, bonjour, navy koa zaho hitanareo tantara ty, tantara vrai. Zaho mbala ta Madagasikara, niaraka zay ndraiky tsekinakaty. Zay niharaka igny, vadin'olo maventy an-tanàna, tambanja atao, vadin'olo maventy an-tanàna, miaraka amy tsekinakaty koa. Mihanjo aby magnangy ty amy katikaty, zay hefanojo amy lalabe za agnatin'ny katikaty ndraiky vadiny montso aby izy mizaza. Jiriko aia, tsy jiriko fontony, mahazo goûter zay ndraiky lelahinakahy tamizay mahazo vola, zay mihinagna brochette bazara tranquille, ataoko sarotry izy igny, miaraka amin'olonaka, amy copainaka, zay mitovitovy taogno, magnangy ty ndraiky olo fabe, izy miaraka zahay lelahy araiky. Za igny ataoko sarotry izy fa da mahay izy fa izy ny tegna mahay zay photo zay ndraiky copainakaty ka tsy misitry maraka lalabe magnino. Ke raha tiako volagniny amizay mba nino. Atsika magnangy andafy aty. Na tsy andafy aty koa fa tsika magnangy jiaby ataotsika hoe na fa misy vola ohatra Madagasikara na vadiny patron na nino. Mivoleza atsika amindreo tsekiseky lelahy aby ty. Ro io mamono atsika zay firambarako. Ro io mamono atsika politique poison ro io, politique poison. Vandin'endrantany. Vandin'endrantany. Izy koa gnanaovandreo ndraikindraiky saritsika igny ataondreo photo ny profilindreo amy telefondreo. Photo d'écranakaty sarinao vady koa capturé nalefany aminao. Vita koranganareo fa changer nedy. Fa changer nedy. Atsika gnedy hendraka ravoravo. Mitandrema tsika ataondreo verijery. Ambilaro lelaby mihasa. Karaha tamizegny, copainakaty tsy raha miasa. Zay mihinagna volan-drako ty fo. Raha karaha zegny aujourd'hui antena matsapa zigny. Tamin'ny baka antena igny, antena zao aujourd'hui antena mahinakinaka matsara karaha regny amin-drako igny par exemple. Mahinakinaka. Ke atsika lahaby ny mangala honon-draha atsika magnangy aby ty fa iro lelahy aby io hamono atsika. Sérieux raha mbarako hamono atsika ro io tsy sata cinéma mbojy fo. Izy koa anaovandreo je t'aime plus que tout zay baka anao mifatesa ry marigny zy je t'aime plus que tout. Sasany aminany magnano mitomagny feky zany koa manaova toka hoe tomagny amin'ny appel vidéo vandy areriky. Anao magnambo vita zy fa magnano bonne nuit koa mivadiny araiky agny. Magnangy agnilandroa ro love mare. Karaha tamizegny ambarako anao tseky lelahy tigna mbaraza. Za ambarinao ty ataoko nino matoe vavibe za tsy tia zo fa zao atsika vola zo vadiko e. Mangigny fo. Tsy raha mijery zay raha tinagna brochette za bazara ry. Za igny koa farabe. Zay igny mandeha gala mahazo vola mandeha spectacle. Avy sorogno mandeha miza sorogno. Raha karaha igny gigny feky za igny foto misy finanagna. Scooter nakagny ampany fa repareny. Fotony mahazo vola magnangy agny. Finanagna. Ke raha karaha regny dinihintena zay aujourd'hui. Indrindra tsika lavitra. Indrindra keky zay na zay samby tany fo fa raha karaha zegny. Indrindra tsika lavitra. Mitandrema tsika fa ro lelahy aby io. Hamono atsika raha andro io tsy miroy amy vaniagna atsika. Lentany ty andro mpidirigna izy ro loso. Zegny edy koragna ambarako fa navy koa za entre parenthèse misy magnangy zay nagnano za. Hoe joby seliky nakasy ty tsy joby ma chérie fa zo koa sary atao karaha igny zo somary joby. Zegny fo zo tsy joby. Zo tsy joby fa zo koa karaha igny somary hita maizika. Joby seliky karaha zegny ataony zo. Ciao anareo ravako aby. Bisous. Bonjour, bonjour, bonjour. Mbala tsara tsika jiaby. Azady amy tany anareo. Anareo maramba sensible be karaha ataoko ty sa nakaty fa nagnafahafa. Mba valia anareo azafady mes amis. Est-ce que anareo mba sensible karaha ataoko? Ino raha tiako volagny zegny? Za ty mbarako no malihaligny za film za fa ro droka tomagny. Za ty koa fa miza film, zy koa fa mampalipalahelo na hoe émotionnel na retrouvasse tsaiky igny perdu asantse tôjy ray aman-dreny. Izy koa raha fa tiako edy film zay maro film mampitomagny za ty.
tellement tsy haiko za mitomagny mirodroka ranomaso miboaka tsy voatana na film de guerre na izy koa fa torture mare loatra za fa tafitomagny aka io koa tsy vitan'zegny azonareo onogny Samuel Paty zegny lehilahy prof d'histoire izy professeur d'histoire géographie e mipetraka Sainte-Honorine azonareo izy miboaka collège nany bako anjay nilintendreo vozognany igny izy igny Samuel Paty zay zany tomagny nandeha za izy baka nampidindreo amin'ny église messe igny zany izy azigny amin'ny télé ranomaso zegny ranomaso tsy somasoma azonareo Avicii mpihira igny izy baka izy il était en dépression izy bako namontegna za matsiaro tantarany Avicii za tomagny misy la musique nany jusqu'à zio za koa fa mitandregny certaine musique nany mirabaraba ranomaso nefa izy tsy olo hentena olo tsy aritantena fa antena juste hoe sensible anareo koa tantarako raha za etoery tsy hoe mijuge hoe karakory gasy non azonareo navy nisy vazaha roe nampandiandreo dia vity vazaha ty baka tam ville tanosy be teo jusqu'à sa tambatoloaka tagny niroandreo motro nzay niroandreo velogno niza vidéo igny za tamin'ny YouTube zay ranomaso tomagny za tamizao amin'ny train zany za vidéo igny za baka ta Trappes 78 département 78 andeha à Paris za agnatin'ny train zany za vidéo tomagny ny zavan'olo za amin'ny train nefa rô vazaha tsy olo haiko le fait que rô igny torturena zegny ni torturena ndraiky iafarany rô mbala naty fo nandeha vite rô zay pieds nus tsisy kiraro kera tiako volagny zegny za zegny sensible est-ce que anareo mba karaha za sa nakafana hafa la famille za zala tegna sensible anareo koa tantarako raha za tia mbarako anareo navy nisy maki za ta Madagascar le Murien moatsika igny Ankomba izy aminjegny maki ty tio very za jusqu'à niany izy koa za fa mitantaranaka ndraiky maki jusqu'à jour ty za tafitomagny fa tafitomagny zay mahatonga za zao na ndraikindraiky za miza vidéo koa fa misy maki tsy tiako miza Ankomba loatra vidéo n'Ankomba loatra matsiaro zy za tafitomagny anareo mba sensible karaha sady nakafa nagnafahafa riabako aby koa fizavako film haligny nagnafahafa